Khowai Tulsikhur RD block bai khopjak Salka Champawar ADC village ni 3 nong ward bising khopjak Ranjit Munda ni sak belai hamya hinwi khnama bai Tipra Mothani adongrok thangwi bini nukhungo chubawi kha. Thangwi manjakha Khowai Zonal ni Chairman Bishu Debbarma, Khowai Tipra Mothani Working President Tridip Debbarma, Salka Champasora ADC Village Committee ni monitoring ni adongrok. Bai, chini media persons rokno, chwng tini chini 26 Asramari ni under o kwlaijak je West Champasora ADC village ni Hatimara Munda Bosti o chwng chini khoroksa belai strong chini Tipra Mothani samung khainai. Sikango chwng bo chini thanaini chongmari rogo belai kosto khe samung khaikha, haiphano chwng kisu din ni bisingo khwnai mankha bini sori sak hamya hinwi. Chwng tini abo bono phai naiphaikha. Tei bo bini yakungni sir rok je tan wngmani bagwi bini abo hai nerve ni kisa problem wngma bagwi bo tabuk kaham khe himya. Chwng sai mankha bini nogo phaiwi nokha talnwi wngwi tongkha hinwi. Hwnkhe aboni bagwi chwng bono bini rang ri ni sep belai hamya wngwi tongkha tei chana nungnani belai kothin wng tongkha, aboni bagwi chwng bono kisisa chini bisingtwi khe chwng chini Champawar ADC village ni joto Tipra Mothani adong tei monitoring ni borok miliwi borok pal baksa khe chwng phai tini o jaga chubai mankha. Hwnkhe bono chwng bwskangni salsa salni bisingo no chwng chini ADC haphang bai kok sawi bono chwng chini Kherengbar hospital o twlangwi, PHC twlangwi bono bini kaham khe treatment khairwi tamo bwtwi bemar wngwi tongkha, chwng abono kaichom bai treatment bisingtwi khe chwng abono examine khaiwi bini abo thik babe treatment khaimani bagwi chwng chaitok lainai, bo bai bo kok salaikha, hwnkhe abo hai khe chwng chuba lainai. Mono chini bubagrani dagimung, chini para amchai rogo mwchaya ma nungya, sori sak hamya, bithi barai nangmani jaga, chubanani jaga o chuba rini sama bai chwng tini mahai kheno bini dagimung bisingtwi chwng chubalai tongo. Tei bo bini kokthaini bisingtwi chwng joto chini Tiprasa rok tei chini amchai rogo noksa nok ari chukya jaga rogo bini bisingtwi khe chwng kha bwchawi chini borok rok kaisa tei kaisa no chubanani yapri rok setani teibo agugwi phaikha, amogwi chini bubagrano belai kheno hambai ma rio. Tei chwng omono, omoni bisingtwi chini sori sak kaham tongkhai se chini joto thansani lama o phainani sori sak hamya khe bo thansano bahai khe khwnai manai, bahai khe logi ri manai. Hwnkhe omono, omoni bisingtwi khe chwng chini bahai khe chini Greater Tipraland, abo hai khe chwng manwi manai. Je borokno chukya jora nwng chuba kha khe se nini logi borok phainai, aboni bisingtwi se chwng thansa wngwi manai. Hwnkhe thansa hwnkhe sudu nini election ni jora simi thansa o kok ya, bini chukya ni jora o chwng logi ma rinai, hwnkhe se bo nini thansa ni o logi rinai, nini thansa ni o phai yaknwi nwngwi baksa logi riwi samung khainai. Mono chwng tini mahai kheno bwskangni salo je mansak chini je chuksak kisisa phano chwng chubawi thanani bagwi chwng teibo yapri sanai. Chini bubagrano belai kheno hambai ma rio, bini bisingtwi, bini dagimung bisingtwi, bini je encourage ni bisingtwi chwng bahai khe chwng teibo chini bisingo kha bwchakha, aboni bagwi bubagrano belai khe hambai. Puilano hambai chini media person songno. Chwng tini Asramari constitution ni West Champasora VC ni Hatimara eba Mayung Kwthwi chini West Champasora ni 3 number ward, oro chwng kaisa chubachu khaina phaikha, chini Munda bosti o, bini mung hwnkha khe Ranjit Munda. Bo khoroksa tamnai chukjaya nukhung tei bini sak sori tamnai bini nerve hamya, yakung yak tabuk bo maya hinmano. Aboni bagwi chwng tini bono kisa chubana phaikha, chwng mairung rok, alu, dal, soyabin abo hai kisa chwng bono chubachu khaina phaikha. Chwng tini oro chubachu khaitene chini bises khai chini zonal chairman bobo chwng bai manjak phaikha, bono bo hambai. Tei oro chuba laikha chini West Champasora ni chini Manok song, Gonjon, tei Nintu, tei Onodit song, tei Babul song, chwng kwbangma tongo, tei phaimaya rok abo hai teibo kwbangma tongo chubachu khainai. Chwng obo hai kheno sal brum brum chwng je mansak chini Tipra Mothani chini bubagrani bisingtwi khe chwng chubalai tongo. Hambai.